Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kama salis syaitani isqala lil insani kfur falam maka qala inni bari'um minka inni ataquha rabbal alamin. Nggih. Jadi setan ngomong yo kan kafir, bar dene kafir, wetok sing kafir, aku ora melok kafir. Wetok sing kafir ora melok kafir. Alasan setan inni ataquha rabbal aku mesti tenan pikiran, aku tau roh. Bari ku setan mending ngene. Menuso cek gua ora tau ora swarga, ngono ambek pangeran lali matian. Aku tetep lu setan ora tau dino lho, piye lho. Setan ora tau mabuk, piye. Lu ora tau nyolong iki. Lah ya repot. Wala nek Quran nyontok, kama talis setan isqala lil insani kfur, tapi pala maka faro qala inni bari'um minka inni atafu wa rabbal alamin. Kok sing kafir aku wedi kira wedi. Lho setan itu paling mesti pengiran. Dia roh tenan, keluarga neraka hebat pengiran roh tenan. Jadi ini memang masalah. Makanya kalau sampai Anda, artinya gini ya, ini contoh dialek kecil antara Tuhan, setan, manusia, para nabi. Itu terus menjadi ilmu hakikat. Tapi ilmu hakikat ketika dibukukan pasti menyesatkan. Karena itu nanti kayak kasus Husain Al-Halak, kayak kasus Sikijinan. Ya cukup ada ulama ngaji kayak gini. Bikin simulasi percontohan tidak usah dibukukan. Lalu memang nggak boleh dibuka. Kemudian kita pakai mujmalnya saja yang pasti benar. Gini gue subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Selesai. Mulane kula mboten seneng mek kitab-kitab tasawuf sing berlebihan awas godane setan, wong alim kadang keridu, wong sing soleh puluhan tahun kadang keridu. Nanti lama-lama jadi inna setan ala kulli syai'in qadir. Jadi setan ala kulli syai'in. Lama-lama kamu pemuja setan. Mergo ning kono diceritakan ana ulama mulai cilik soleh nganti 20 tahun soleh. Dia murid ribuan. Wong semono yo kalah mbek godane. Dadi setan itu menangan, paham menapa? Malah ndase gede, mergo puji menangan, paham ya? Aku lho mau tak anggap tisu dene. Ati cilik dene ngadepi aku, kok tak anggap napa? Tisu mindilu hadita. Dan itu lebih ringan bagi kita sebagai orang pecinta Allah itu lebih ringan. Subhanallah. Jadi cara kula ketemu setan tak tahu kok iki yakinanmu sing gawe sapa. Ya sing gawe aku ya Allah ya sampe ya apik setan apik. Termasuk setan apa? Makanya di Quran ya siapa saja yang di sini yang hafal Quran dengan ngaji saya itu harusnya ada janggal. Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kama salis syaitani isqala lil insani kfur falam maka qala inni bari'um minka inni ataquha rabbal alamin. Yes. Jadi setan ngomong yo kan kafir, bar dene kafir, wetok sing kafir, aku ora melok kafir. Wetok sing kafir ora melok kafir. Alasan setan ini apa puah? Kebal aku mesti tenan pikiran, aku tau roh. Bari ku setan mending ngene. Menuso cek gua ora tau ora swarga, ngono ambek pangeran lali matian. Aku tetep lu setan ora tau dino lho, piye lho. Setan ora tau mabuk, piye. Lu ora tau nyolong iki. Lah saya repot. Mulane Quran nyontok kama talis setan isqala lil insani kfur tapi pala maka faro qala inni bari'um minka inni atafu wa rabbal alamin. Kok sing kafir aku wedi kira wedi. Lho setan paling wedi pangeran, dia roh tenan keluarga neraka hebat pangeran roh tenan. Dene ku bali lho pangeran nganggep rade perkarane kudune ndek dadi pemimpin produk perkarane. Artinya ngene lho, Gusti nek Adam ra dadi pemimpin kula tetep protes. Nah ora kabeh pemimpin jenengan tok ya. Ya me karo dene ya. Lha tenan mboten guyon. Mulane ora ini atau buah rabbal wedi dene be pangeran wedi. Lah daripada kowe jagal ngotak-ngatik, nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksude piye. Kowe ngotak-ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus, lho malah mau dadi inna setana ala kulli syai'in. Kowe jadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa wah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, dua ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kowe tahu maksiat, si bodoni wong ya apa lah, pokoke maksiat apa. Ajarannya agama kan ora kon diskusekno maksiat kuwi kok setan apa kok kan ora, kon istighfar kan to. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar astagfirullahaladzim wong kula teng bumine jenengan kok maksiat jenengan. Ora kok didiskusikno, sama jatuh asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Menghendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara tuh, malah apa?
Maksiat malah double-double. Ya iku maksiat satu mergo ke maksiat dua ngalahno pangeran mbek malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno sampeyan iki akhir tahun tobat perasaan sing elek-elek tobat. Kowe kudu percaya ulama sing cek sinau cek waras. Kulo niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kula yakin tenan nak pangeran gawe kula ya manfaat. Artinya ya ora gunane. Gunane ulama yang mulang kan wis sugih ora iso. Pulau ini diundang wakil bupati, cara wong akeh jabatan negara ini si wakil bupati. Nek jare wong akeh cara hukum tuh, Gus kula niku. Badhe nyumbang madrasah jenengan tak warai. Ngeten Pak. Kula marah tuh Gus kulino, dadi ra kesusu juga. Nggih kula niku mboten nolak, nggih mboten nampa. Tapi nek jenengan nglatih kula sugih niku kula mboten mendesak hukum larat men kulino. Dadi wis terlatih napa? Mboten Gus niki urusan lembaga. Nek sampeyan ben ngamal ya ngamal tak kok mbek pangeran, ngamal ikhlas ta ora, nek urusanku mbek pangeran ya mulak aku kiai coba warai perhitungan roh dua bener tak muni. Wong tak di kula nek disedekah tiyang yo tak ngono, nek dekne sedekah kepengin golek ridane pangeran mbok disiksa mbok urusane dekne mbek pangeran. Tapi ora usah nglatih kiai, wah kok nang disedekahne dhuwit kok akeh malah nglatih kiai tomat. Dadi urusane dhewe-dhewe. Mulane di Quran man amila sholihan fali nafsi wong nang amal saleh go awake. Misalnya wong sedekah sing untuk radekne lah. Ya sudah gitu saja. Cara umumnya wong muni matur nuwun ya muni matur nuwun, tapi ora usah bojrok-jrok no paham gini iki. Ilmu hakikat tapi ya nak kuat yo lakoni ora yo latih. Tapi ini nyata. Dari kalau warai malih. Kenapa Nabi mengajarkan subhanallah adada khalqihi padahal termasuk makhluknya Allah adalah setan, kejahatan dan sebagainya. Karena di mata orang yang istighraqillah, orang yang nyaman dengan Tuhan, tentu tidak menyoal Tuhan, apakah kenapa Tuhan bikin setan, kenapa Tuhan bikin hawa nafsu. Ya sudah itu semua terhadap Tuhan. Mulane kula niku kadang itibarnya kenapa Tuhan itu kadang bakas makanan. Ternyata sirinya itu di efek negatifnya. Manusia itu kan tidak adil. Misalnya dia menyalahkan setan karena menyesatkan manusia. Misalnya. Tapi sebetulnya dalam semua sisi kehidupan manusia kan begitu. Makanya Allah itu hanya punya kunci tengkoran fatkuru ala Allah. Kon eling nikmati Allah. Ora oleh eling liyan. Misalnya ngeten. Kalau sampean makan, kan ya sudah. Kalau menunya enak ya sampean lahap. Kenapa pas makan menunya enak gak nyesal ngene misalnya? Mangan barang mari repot, kok mari ngitung barang. Kok ora ngono. Padahal itu efek yang mesti terjadi karena makan. Itu ya lahap ya, paham ya? Mbak ngombe ngono. Ngombe di suara kabeh, kok mari kudu nguyok. Ya tidak begitu manusia. Sama makanya kata ulama ahli hakikat seperti yang ngarang hikam. Saat manusia wujud dan punya indera, itu sebetulnya hanya disuruh bersaksi kalau dia diciptakan dan menciptakan itu Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ya sudah gitu saja. Tapi kemudian manusia ini ingat hadun nafsi. Lalu yang enak itu setelah wujud itu di surga. Karena dengan di surga kita enak. Lu itu kan tomae sampean, hawa nafsune sampean. Sebetulnya kalau aku barang di swarga ora mendesak. Karena saya itu janggal, saya dengan surga itu janggal untuk apa? Mulane dari sing aran hikam. Yo niki tenan iki ngaji ilmu hakikat. Dari sing aran hikam. Lau asraqa laka nurul yakin. La ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaika. Bicara sing aran hikam wong kepen swarga neraka kriminal, kepengen. Karena begini, masalahnya disederhanakan gini. Swarga sok ben lah iku bukti ridho Allah. Neraka sok ben lah bukti suhu. Berarti kuncinya kan nak ning swarga untuk ridane Allah, nak ning neraka untuk suhu. Lho saiki Allah iku wis wujud. Mulai zaman azali Allah wis wujud. Allah saiki lah yo duwe ridane, yo duwe suhtune. Mestine nak kowe yakin ning wujude Allah, nak kepengin ridane yo saiki, nak kepengin wedi suhtune yo sak. Lu malah Allah sing wis wujud saiki, kowe wedi mbok gantungno sok ben, paham? Mulane dari sing aran hikam cek goblok, kempe dadi manusa. Wong lha iya neraka iku swarga iku apa to? Ridho apa kan? Neraka iku apa setua? Saiki Allah wis wujud ta ora? Wis kan? Lu Allah wis wujud kok wedi sok ben. Lu goblok to bagi jenengan nang ngaji akhir tahun nyenak nyati obat itu kriminal. Ngono menapa? Dan siapa yang biasa hafal Quran itu akan tahu. Kayak saya itu hafal Quran, malah tahu.
ayat fatakun nar itu hanya berapa? Masih banyak fatakuwa. Karena Allah sudah wujud sekarang. Di Quran masih banyak wattaquni ya ulil albab. Takutlah kepadaku. Ku tidak surga neraka kan? Tapi orang kan lebih serem diceritain rokok. Wong nak sing riba, kok benilate digunting. Nak tau zina digunting, ngomong ora gambare wateru. Tapi berapa sih ayat fatakun nar? Masih banyak fatakwa wattaquni kan? Apalagi di Quran ana fatakuni ya ulil albab. Ana kowe nek akal ya wedi ning aku. Iku malah elek meneh yo. Nek akal fatakuni wedi ning aku. Lho coba ya itu tadi, swarga itu bukti ridho. Wah, neraka tuh. Lah Allah saiki sujud tak derek. Wis wujud. Nek Allah wis wujud berarti Allah saiki ya wis duwe ridho, ya wis duwe. Harusnya dimulai sekarang kan, paham? Harusnya dimulai sekarang. Mulane ngendikane sing aran kitab la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaiha. Harusnya akhirat itu sudah di depan kamu. Kamu tidak usah menuju ke sana, sudah sekarang. Maksudnya akhirat itu sudah sekarang. Kamu tidak usah menuju ke sana. Tapi nerang ngomong kok sampean pancen kudu kaya kula. Sing duwe keramat jadi cepet paham. Mergo ilmu ngene jen sensitif. Ya kula ge bola-balik nerang ngeten mang di suasana tertutup begini tidak bisa. Maka ilmu darani ilmu hakikat itu bertentangan dengan syariat ini. Kayak gue pembanding ya. Aku tertarik takutnya. Gue nangono ilmu syariat ada pertentangan. Tapi ada orang bertentangan ke syariat ora paham, maka ora paham. Mung padha ora paham kok ora pertentangane oleh merokok dia. Mung padha ora paham kok ora pertentangane. Wah aneh-aneh gue. Nah ngono takok itu. Takok ngono rasa nyimpulno. Takok guru nyimpulno ku napa? Paham, ini ajaran Nabi. Ada khalqihi. Jadi kita harus yakin nak Allah Maha Suci itu ada khalqihi. Semua yang diciptakan Allah tetap menunjukkan kesuciannya Allah. Kita tidak usah terbersih. Sucinya Allah itu kayak apa? Tidak usah. Kau itu kayak malaikat. Malaikat itu mau goblok, mau keliru nih. Ya aku mau. Ketika Allah ngangkat Nabi Adam jadi khalifah, malaikat muni subhanallah, Gusti mau suci Allah. Tapi dia ini janggal. Karena Allah diangkat khalifah kok menuso orang malaikat. Lho darane Allah Maha Suci kok janggal apa bijak ta ora ge keputusan iki ngono lho. Paham ya? Mestine malaikat muni subhanallah ora janggal, paham ya? Yang kau putuskan pasti yang terbaik. Ya paling gak sing duwe jenengan terserah jenengan, pasti gak misale ra paham lah, wong sing duwe jenengan paling gak ya terserah jenengan ora terserah kula malaikat namung penonton. Ora melok duwe. Lan kula eling bapak nak ngajari kula. Kowe ora niatku ora kasil. Napa? Ya mergo aku ora pangeran dikis ngono. Lalu saya langgar bapak radio duit, buat masalah ros sebabnya karbu ora kasil napa, Pak. Ya sebabnya aku ora pangeran. Riyen mas kula subuh ya. Ya boleh wae kok ilmu hakikat kelas tinggi. Ya iki tanggung. Di kula ada karep sing urusan duit, sing donya, sing urusan akhirat. Jadi sampeyan misale kula bun rokok takoi malaikat, berapa kene? Ora pangeran yo. Mungkin rokok barang. Tapi misalnya kalau sampai malaikat. Lah pangeran sapa tak sebut rokok? Ya pangeran pancet to. Aku nen rokok itu warga pangerane tetap Allah. Dan itu ada loh cerita gitu di hadis sahih. Ada orang di Qorijanam, dia di Qorijanam wis ning telenge rokok. Tapi ridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Malaikat kan janggal. Saiki disiksa seneng ae pangeran. Tidak saya malaikat. Lalu saya nyebut-nyebut pangeran bukan rokok. Dua bukannya aku rokok pangeran. Pangeran tetap pangeran. Malah nyebut rokok ya aku. Tapi pangerannya tetap rokok. Akhirnya malaikat bingung tak kok pangeran. Gusti wonten kalkulasi jenengan iki eling terus sampai jenengan. Padahal mboten rokok dari pangeran. Ndi celok. Areng kecelok tak kok ibu pangeran. Tapi kok iki eling aku wis nen. Kalau nen rokok pangeran jenengan iki swarga ya pangerane apa? Terus dikon balik nang neraka. Ya balik nang neraka wiridan. Ya balik dene tenang. Terus dari pengiran wiridan di swarga. Lha iku hadis susah kula maca niku haru. Apik tenan jadi aja apik. Kalau kita kan tidak mencintai Tuhan itu berdasar untung rugi, paham? Jadi kita ini pedagang. Berdasar apa? Untung rugi. Lho mane kula tak latih tenan. Lho kula cara wong akeh mun iki gedhe. Nganti saiki lunga umbal iki biasa. Kula teng pasar dhewean iki biasa. Anu Pak, tosa iki biasa. Ya kadang kan terus mboten ngajak santri.
Cangkemmu latihan ikhlas. Kalau nak apa gelek cangkemmu latihan ikhlas ora oleh amne. Ngene lho tak warai iki. Aku latihan jago. Suatu saat wong ngrasa nang aku kabeh iku cek latihan tentang pangeran dhewean. Lah iki tak latih sithik-sithik ayo. Jangan sampai saya karena punya umat kemudian menuhankan wong aku zaman rong pati ngalim seneng tahajud dongane pangeran, bareng ngalim di pengaruh akeh malah iman mbek menungso ora turun ilmu ku ayo. Turun apa? Tak rugi ya. Jadi kula kadang ngajak umat, kadang nggih mboten pokoke matu-matu-matan. Jadi artinya enggak boleh diikat. Masalah isek teng pangeran mahabbah itu enggak boleh diikat. Kita harus subhanallah wa bihamdi adada napa? Kemudian yang kedua ngendikane Nabi waridho nafsihi dan sejumlah ridane pangeran. Nah ini mulai menuju tatanan. Iblis juga dalam rencana Tuhan. Orang jahat bajingan juga dalam rencana Tuhan. Tapi selalu ada tatanan. Ini disebut waridho napa? Ya enggak, polisi sa Indonesia, sa dunia, cara podo-podo matur nuwun ambek bajingan. Mergo piye institusi kepolisian diciptakan dan digaji mergo nggo nangani kriminal. Berapa juta orang bisa makan karena kepolisian. Sementara diciptakannya karena ada wong dadi kiai mergo nang bodoh. Berapa orang yang untung karena wong bodoh? Bisa mlepok ana sing salam tempel barang macam-macam. Coba nek banget tangan ngono terus piye gitu. WC gon sing jorok, tapi wong wani mangan wareng go mentang-mentang nang omah dhewe WC. Padahal WC dapat paling gurih, toilet e. Tapi wong ra ngarah nyaman mangan kecuali ana kepastian duwe napa. Tapi WC disioso dapat gurih, padahal penting. Nganti iso mangan iku mergo ana napa? Jajal kayak takok. WC di rumah meja makan penting di. Mulai dari kancaku loh, ya tetap penting WC. Uang dikabari, uang hitung duit loh, Gus. Dikabari bapaknya mati terus ditinggal. Kamu tak butuh bising, bising. Ya orang tanggung melek. Lu artinya betapa desain Tuhan itu luar biasa. Sesuatu yang kamu anggap jorok, ternyata Superman penting. Jadi nek ngono ilmune manusa enggak ada bandingane mek ilmune pangeran. Lah iya mlete ngono mangan enak dibule wani perkara duwe. Wis. Paham. Jadi nek ngono kuwi tetep ada kolki gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Ini ngaji ilmu tuwa. Gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Tapi kita sebagai orang syariat kan milah-milah. Iki kriminal, iki ora, iki kriminal, iki ora. Sehingga kita ini resah. Resah terhadap kehendak Tuhan. Orang kalau jadi pangeran, orang kalau resah. Mesti gawe santai-santai wae. Sing nonton santai-santai wae kok apa? Ini terus waridho nafsi. Tetap ono tatanan. Lah kula nate istikharah ki teng maknane waridho nafsi itu napa to? Ya maknane ku tatanan. Tatanan yo mung tatanan ngono tok. Ya tatanane pangeran, ya mumpun tatanane pangeran. Sampai ndak usah ngomong detail. Lalu maksudnya apa? Itu menodai kesuciannya Allah. Nak takok maksudnya apa? Itu nama maksudnya apa mboten enten. Mulane bener ahli tauhid namun la ilaha illallah kabeh ku pun kersane pangeran. Pangeran ora usah takokno maksudnya piye. Wong kowe dhewe nak mangan maksud tembe. Bar mangan kok mbok isingno maksud tembe. Iki takoki ngono ora iso jawab. Mulane jari ulama-ulama hakikat saat manusia tanya kehendak Tuhan itu yang tanya itu sebetulnya mental setaniahnya, mental setannya. Sebetulnya nuraninya dia tidak pernah tanya. Karena nuraninya manusia sebagai makhluk tentu adanya hanya cinta sama sang pencipta. Ya, adanya harusnya hanya cinta sama yang menciptakan. Walladzina amanu asaddu hubbal lillah. Kalau kita iman, itu hubungannya mbek Allah anane seneng, hubbal, anane seneng. Tapi kalau kamu dapati cinta Allah, cinta meneng pangkat, meneng derajat, hubungannya dengan pangeran itu rendet. Misalnya pengusaha bangkrut, rapati senang pangeran. Jadi kiai jatuh, rapati senang pangeran. Karena ya, cara hubungannya itu hubungan yang dilumuri nafsu. Coba kamu awali senang Allah. Ya nyaman-nyaman saja.